bakinyire bagutega nyuma, barona Amisiri babathingatite na baragia na uguaa mono. Barambiria gutetia Musa, bakimwiraga, "Uga tutakwirite nteto ici. Twakwira ni kaaba turingikara aja tukiathikagira aana ba Misiri, kana kwathikira Firauni nkuruki ya batwi nandi kwija gukwira guku buurine kana gukwira naaja rwanda, kaaba twikara njarene cia Misiri, turi ari tukithangikagua na tukithithairua mantu jaria tukuthithirua nkuruki ya tukwira naaja." Na turirwa barakaira Mwathani, bararirira Mwathani. Na Mwathani nawe nontu igita riria tumwitaga, riria twi thiinene, tweta Murungu wetu na witikio, Murungu ni aigagua aana baba igita riria bajukirie kaanya ga gukaira Mwathani, Mwathani ni aigirue, na nirio tukwirwa Musa arabera, ibakire ki bone uria Mwathani akabarwirira. Na abera, "Tegeni bwone Amisiri baba bukwona nandi, nontu buticoka kubona kairi. Ngugi yenu ni gukira na kwona uria Mwathani etite kubugitira, uria Mwathani etite kuburwirira." Na nikio ntuku iji ya narua nkwariria mantu ja kuuga ati ndwaa cietu cionthe Mwathani niwe ugaturwirira magita jaria twi mantune jamaingi, magita jaria tugukurukira mantu jamaingi sana. Amisiri baumire aana ba Israeli nyuma, nontu batendaga babatiga kana batendaga beeta, no baigagua ni babati gukarania amwe nabo kana ni babati gukara o kubaritira ngugi inari, ni baritaga ngugi injumu, na ni bathithagia mantu jaria bonaga mbuga bo bakigwirirua, indi aana ba Israeli ni bonaga ni kuthangikua bathangikagua. Indi ni tukwona igita riria bakwewa rutha nikenda bomba kuumara na gwita, antu baria ni bacokere mbuga barona batabagitira uria babati kubagitira, barona ni babatirite kubauma nyuma, pengine baborage kana babathithirie mantu jaria mbuga bendete ni kubathithiria. Na nikio bagutega nyuma aana ba Israeli, baragia na uguaa mono, barona Amisiri ni babaumite nyuma, na nikio bambiririe nandi kugia uguaa na gutetia Musa. Na ni nkwenda gukwira ugoro bwa narua gwe undikirite. Amisiri baria twi nabo ntuku cia narua kana ntuku iria tugutura ni babaingi mono baria pengine bonaga witite na mbere kana mantu jaria ukugita kana itharimo biria ukwambiria na muntu akaigua atikung'anirwa na akambiria guteta, na bangi bageta extent ya gukugitira mantu jatibui nikenda itharimo biaku biria wi nabio kana riria bakwona ugiukirue ni Murungu, bakethirwa batikugwirirua nteto iria, bakona ngugi yaku igiukirua, bakambiria kwigua buthuku, bakona aana baku Mwathani akibaramiria mianka na bakithoma bwega.